做休息，12點休息1個點鐘，該有歡喜做。OK，莫激到𠊎啊，今日過來罵你啊，讓𠊎又嚇了。打開先。哎呀，細妹未坐風扇，今日，哎呀。Abang tidak masuk kah? Merokok dulu, Bang. Santai. Tutup dulu. Mau ke mana? Mau turun kerja lagi. Mau turun? Waktunya udah 45 itu. Oh, 48. Ya. Kita Ya, apa? Mau masuk lagi tidak? Mau masuk lagi. Sebentar lihat aja. Nggak terasa kan? Hah? Terasa kan? Hah? Tak terasa kan? Iya. Baru dulu bentar. 就係來，莫吵𠊎，莫吵𠊎啊！你拜罵你啊，你吵𠊎先。大天人過个食嘛，啊，細妹仔，都講分佢對，佢面外人家尋過大个。對啊，𠊎都係尋過大个呀。真當个，啊，是吧？都分人搶劫啊，你看嘛。朝晨下駁牆，朝晨下駁牆，啊，你駁牆，駁牆，自己拉好。Jadi𠊎nggak sempat live啊。你咪知𠊎nggak sempat live。做事𠊎live哦。啊，做事樣有休息到哈。你阿媽講𠊎洗碗開，你𠊎做邊个啦，𠊎來份有個個个，到咪？恁樣講𠊎咪？板板美人。做緊mekanik啊？Bang, yang tadi pagi aku servis itu Hilux ah. Kamu ada tengok dah warna putih itu? Oh, saya tidak tengok. Oh, kamu tidak tengok ah? Iya. Itu Hilux itu. Hilux不會講哦，lu. Oh, kamu tidak tengok tadi pagi aku servis? Tidak. Kamu mana dalam kah? Yang saya cat di dalam tadi itu yang di bawah. Hilux𠊎家長啊，頭家拿分𠊎。你啊，200米，200米，200米佢講。佢个換佢个，啊，過來个理个，佢晒眼个，全部个換手。啊，你使講𠊎有招，𠊎脱手衝佢啊，Daddy cari你師傅。Daddy itu siapa? Cari ngai kenapa pinjam duit kah? Tidak ada ya. Masih selesai. 哎呀，哎呀，哎呀，哎呀。Abang sudah selesai? Belum, sekejap lagi lah. Sudah berapa? 50 sudah? 5, oh, 52. 55. 55. 55. 8 menit lagi. 55. Turun 5 menit pas lah. Iya. Oh, tadi pagi itu bos itu panggil saya itu, apa tuh, servis Hilux itu. Servis Hilux. Hilux itu ganti dia punya spring sama di depan itu dia punya saringan oli itu, tahu kah? Kalau saringan oli sama ganti oli. Cuma sekejap aja. Iya, Bang. Tidak lama kan? Iya, tidak lama. Bos cakap bisa kah? Oh, ini kecil, bos, aku cakap. Kecil. 你這細豬仔，都敢講細豬仔，你乜知得哈？啊，你也愛整哦，摘分好了。哎呀，你係毋係凶你兜啊？係毋係殺雞啊？Kawan，你係真正做分你三個人。對啊，你係毋係講車大炮啊，嚇你咩？對啊。啊。你係車大炮來嚇你啊！你下這愛整麼个，你這整佢通拖拉機來，佢捉來个啦。這佢牽有個大啊！啊！你這愛整麼个？愛整佢通拖拉機啦！你看到拖拉機？沒有錯。打好來。你看到你通拖拉機無？看到來𠊎切嘛，頭家這邊。整錯啊，哎，毋係來無，毋好意思啊，𠊎做事啊，做事較下背，毋好意思啊，對著頭家，這係做大豬个，這係毋係細豬个啊。係哇，係啦。OK，時間還有5 minit，大家來，來坐，來坐，來坐，來。你毋相信𠊎曉整這豬大豬个哈，𠊎分你看。啊，你拖拉機也跟你有錯了。佢也會識無，佢也會識壞啊，也你愛查好來个，呀。到𠊎敢講𠊎曉整啊，你有啥事無毋服了啊？啊，到𠊎敢講𠊎曉整啊，你係毋係嘎零嘎零了？你聽見你莫笑啊，該係毋係搞搞个啊？啊。你看𠊎做事，心情你都來做到啦。啊，所以，你係bengkel燒啊，係毋係落燒蔥个燒啊？啊，bengkel燒啊，你知bengkel燒啊，bengkel呀。啊，整得大豬大豬个，你看啊。你莫笑，你係講真正个啊。Gimana pertama, gimana hari pertama？OK，頭家講，頭先佢就讀海陸來。該海陸个底肚个車頭響，好像乒乒乒乒，你還愛接？哦，𠊎講該spring个底肚看啊，過來該車手用搖啊搖用啊，這樣𠊎講該車手該，該用該啲啊，差毋多買，該車手柄啊，該些大客該啲，該用該買哦，該karet个，也得看𠊎家己換好。啊，換好過來个車頭有生，𠊎家己搣好來，啊，該oli个𠊎換忒，該裡生𠊎家己搣修好又好啊，佢做按照咯。毋使一個點鐘，毋使一個點鐘。該頭家問𠊎分無？哦，分咩？𠊎講，你係毋係愛換啊？你東西拿來，𠊎看下，啊，會換好啊。你就會哦，莫搞搞哦。分到3個時了，啊，3個時𠊎今日吧，啊，𠊎就愛做事了，呀。啊，𠊎講，你同看，𠊎分你看。啊，𠊎講咧。呀，啊，𠊎講。這用該拉鼓个，該肚有壞忒，拿來到你來了。𠊎个鼓𠊎有得曬到你來了，講𠊎乜个地圖，你每个地圖都有上个啊，無个。